དབུ་འཛུགས་མ་ཞུས་གོང་ལ་ཡ། ང་རང་ཚོ་སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོའི་སྐུ་པར་མཐོང་གྲོལ་རིན་པོ་ཆེ་ལ་ཡ། གུས་ཕྱག་སྔོན་དུ་ཕུལ་ནས། ད་རིང་འདི་ག་བོད་རིགས་སྤྱི་མཐུན་ཚོགས་པའི་ཚོགས་གཙོ་གཙོས་པའི་རྒྱུན་ལས་རྣམ་པ། དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ས་གནས་བོད་ཀྱི་གཞོན་ནུ་ལྷན་ཚོགས་ཚོགས་མི། དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་བོད་རང་བཙན་སློབ་ཕྲུག་ཚོགས་པ་ཚོགས་མི། དེ་ག་ནང་བཞིན་Bay Area Friends of Tibet ཚང་མ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་གི་ཚབ་ཞུས་ཏེ་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཡ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡས་དང་། རྣམ་པ་ཚོ་ཕེབས་པ་རྣམ་པ་ཚོ་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡས་ཡིན། བོད་མིའི་སྒེར་ལངས་ཉིན་མོ་འདི་ལོར་ཟླ་བ་3་པའི་ཚེས་10་ཉིན་སྲུང་བརྩི་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། དེ་ནི་1959་ལོའི་རྒྱ་ནག་དབང་སྒྱུར་ལ་བོད་མི་ཡོངས་ནས་ངོ་རྒོལ་བྱས་པའི་ཉིན་མོ་དྲན་གསོ་ཞུ་བའི་ཆེད་དུ་ཡིན། ཉིན་དེར་བོད་མི་ཁྲི་ཚོ་མང་པོས་བོད་ཀྱི་རྒྱལ་ས་ལྷ་སར་ངོ་རྒོལ་བྱས་ཡོད། འཛམ་གླིང་ཡོངས་ཀྱི་བོད་མི་ཚང་མ་གཅིག་ཏུ་གྱུར་ནས་རྒྱ་རིགས་མི་མང་ལ་ཡང་ངོ་རྒོལ་མིན་པར་རྒྱ་ནག་དམར་ཤོག་སྲིད་གཞུང་དང་དེའི་དབུ་ཁྲིད་ཚོར་ངོ་རྒོལ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། ཁོང་ཚོ་བོད་མི་ཙམ་མ་ཟད། རང་གི་ཡུལ་དུ་ཞི་བདེ་དང་རང་དབང་འདོད་པའི་རྒྱ་རིགས་སྤྱི་དམངས་ལ་ཡང་བཙན་གནོན་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། ཉིན་དེ་ནི་བོད་ཀྱི་རང་དབང་དང་། འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་། དེ་བཞིན་བོད་ཀྱི་རིག་གཞུང་དང་ངོ་བོ་སྲུང་སྐྱོབ་ཀྱི་འཐབ་རྩོད་མཚོན་པའི་དུས་ཚིགས་ཤིག་ཡིན། ལོ་ལྟར་ཟླ་བ་3་པའི་ཚེས་10་ཉིན་བོད་མིའི་སྒེར་ལངས་ཉིན་མོ་ཡིན་པར་གསལ་བསྒྲགས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། ད་ལོ་ང་ཚོ་བོད་མིའི་སྒེར་ལངས་ལོ་ངོ་67་འཁོར་བའི་དུས་དྲན་སྲུང་བརྩི་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། To begin with, I would like to briefly explain what, how and why we commemorate this day, March 10. Tibetan National Uprising Day is commemorated annually in March 10. This is remember the 1959 uprising against Chinese rule. On this day, tens of thousands of Tibetans protested in Lhasa, the capital city of Tibet. The day is observed in the honor of unsung heroes of Tibetan who courageously rose up against the Chinese soldiers who opened fire. Tibetans all over the world stand united, not against the Chinese people, but against the Chinese communist regime and its leaders who oppress not only Tibetans, but also their own common people who long for peace and freedom in their own homeland. This day symbolizes Tibet's ongoing struggle for freedom, human rights, and the preservation of our rich Tibetan culture and identity. With that being stated, every year we observe March 10th as Tibetan National Uprising Day. This year, we commemorate the 67th Tibetan National Uprising Day. ཐོག་མར་དེ་ལ་ཡ་བོད་རྒྱལ་ཁབ་ཆེན་པོའི་རྒྱལ་གླུ་དང་དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཨ་རིའི་རྒྱལ་གླུ་གཏོང་རྒྱུ། The singing of Tibetan and U.S. national anthem. རང་སྲོག་བློས་བཏང་མཁན་རང་རེའི་དཔའ་བོ་དང་དཔའ་མོའི་གདུང་སེམས་མཉམ་སྐྱེད་ཆེད་དུ་སྐར་མ་1་གི་རིང་ངག་བཅད་མྱ་ངན་ཞུ་རྒྱུ། A minute of silence in memory for all the martyrs. ཨ་ནི་གསུམ་པ་དེ་ལ་ཡ་ས་གནས་ཚོགས་མི་ཁག་ཅིག་ནས་གསུམ་བཅུ་དྲན་དུས་ཨ་ནི་ལངས་རྒྱུ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། 10th March Remembrance Song, Sumchu Threndu, by our community members. ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཞུ་ཡས་ཅིག་ལ་ད་ལྟ་ང་རང་ཚོ་ཨ་ནི་དྲ་རྒྱའི་མདུན་ལམ་ཡོད་དུས་ག་ལ་དེ་ནི་དྲ་དམག་རྒྱག་དགོས། རྣམ་པ་ཚོ་ལག་ཐོག་ཁ་པར་ཡོད་དུས་ག་ལ་ཡ་ལའིབ་གང་མང་མང་བཏང་གནང་རོགས་བྱེད་ལབ་ར། དེ་ང་རང་ཚོ་ཕྱིའི་མི་ལ་ཡ་གོ་རྟོགས་སྤེལ་དྲིལ་བསྒྲགས་སྤེལ་ཆེད་དུ། དེ་ང་རང་ཚོ་ད་ལྟ་དེ་བརྙན་འཕྲིན་ཕལ་ཆེར་གནས་ཚུལ་གཅིག་མི་ཤེས་ཕེབས་མི་འདུག་བ། དེ་དུས་ང་རང་ཚོའི་དྲ་རྒྱའི་དྲ་དམག་རྒྱག་དགོས་པར་ད་རེས་ཁ་སང་དུས་ཚོད་དེ་ལ་ཡ། དེ་དུས་ག་ལ་མི་མང་རྣམ་པ་ཚོ་ཕེབས་མཁན་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཡང་བསྐྱར་ང་ཚོ་དེ་ཊིམ་ཊི་བེཊ་ཚོགས་པའི་ངོས་ནས་ཡ་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་གི་ཡོད། ཨ་ནི་བཞི་པ་དེ་ལ་ཡ་བྱང་རྒྱལ་བོད་རིགས་སྤྱི་མཐུན་ཚོགས་པའི་རྒྱུན་ལས་བློ་བཟང་ཆོས་སྒྲོན་ལགས་ནས་མཛད་སྒོ་དབུ་འཛུགས་གསུང་བཤད་གནང་རྒྱུ། Now we have the introductory speech by Lobsang Chodron on behalf of TANC. Good morning, everyone. སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། March 10th is not just another day in history. It is a day of remembrance, resistance, resolve for Tibetans everywhere. 67 years ago today, the people of Tibet rose courageously to defend their homeland, their culture, and their leader, His Holiness the 14th Dalai Lama, against the China's forceful occupation. Thousands of Tibetans gathered peacefully in Lhasa, but the Chinese troop responded with brutal force, bombing and firing indiscriminately on unarmed protesters. In the milieu, thousands were killed and many more wounded. This tragic event forced His Holiness the Dalai Lama into exile, followed by tens of thousands of Tibetans. Yet, majority of Tibetans remains in Tibet, continuing to safeguard their faith, culture, identity under the extremely difficult circumstances. In the decades since, China has inflicted devastating damages on Tibet, destroying the monasteries and culture institutions, exploiting the natural resources, damaging Tibet's fragile environment, and causing the deaths of our millions Tibetans. Today, the situation in Tibet remains deeply troubling. Arbitrary detention, torture, and the death of political prisoners continue to be reported. Equally alarming is the China's vast network of colonial-style boarding schools where nearly 1 million Tibetan children are separated from their families. In these schools, the Tibetan language, the culture, the religions are suppressed, while the Mandarin and the political indoctrinations are imposed, while threatening the very survival of Tibetan identity. Yet, despite the decades of repression, the Tibetan spirit remains strong and unbroken. Tibetans inside Tibet continue to show extraordinary courage, inspiring Tibetans around the world. In the face of these ongoing challenges, we are encouraged by the support from the international community, particularly the United States. The U.S. Congress passed the bipartisan legislation, including the Tibetan Policy and Support Act of 2020 and the Resolve Tibet Act. While the former formally establishes that the reincarnation of Dalai Lama is an exclusive religious matter to be decided solely by the Tibetans, and the latter authorizes the funding to counter the Chinese in disinformation about Tibet, including the false claim about its history and the people and the institutions such as the 14th Dalai Lama. It also challenges the China's claim that Tibet has been part of China since ancient time and urges the Beijing to engage in meaningful dialogue with the Dalai Lama's representative and democratically elected Tibetan leaders without preconditions. Just last month in February, the U.S. Congress designated Riley Burns as the new special coordinator for Tibet to manage policy regarding Tibet, focusing on human rights, religious freedom, and fostering dialogue between the PRC and Tibetans. These actions sends an important message that the world has not forgotten Tibet. Today, as Tibetans around the world commemorate this solemn day, we pay tribute to the brave martyrs who sacrificed their life for Tibet and to those who continue to suffer in prison simply for expressing their identity, their faith, and their love for their homeland. Their courage reminds us that the Tibetan struggle is not only about land or politics. It's about human dignity, cultural survival, and the fundamental rights of people to live freely according to their traditions and belief. For 67 years, Tibetans have endured suffering and repression, but the Tibetan spirits remain strong and unbroken. As long as Tibetans live, the hope for just and dignified Tibet will live on. བོད་རྒྱལ་ལོ། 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 Long live the His Holiness the Dalai Lama. May the issue of Tibet be resolved soon so that His Holiness may finally return to his people who awaited for 67 long years. Thank you. ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཨ་ནི་བཞི་པ་དེ་ལ་ཡ། ལྔ་པ་དེ་ལ་ཡ་དྲུང་ཆེ་ཨུ་རྒྱན་ལགས་ནས་བོད་གཞུང་བཀའ་ཤག་གི་གསུང་འཕྲིན་བོད་སྐད་ཐོག་ལྗགས་ཀློག་གནང་རྒྱུ། རྫོགས་སོང་། དེ་གང་བསྡུས་བསྡུས་ཅིག་ངས་དེ་ཀློག་ཐུབ་པ་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། ཨ་ནི་ཡང་འདི་ནང་ལ་ཏིས་ཡར་མར་ནོར་བ་ཡིན་ན་དགོངས་སེལ་ཞུ་ཡས་ཡིན། ཨ་ནི་དྲ་རྒྱ་དེ་ཡང་རྒྱས་པ་དེ་གཟིགས་ཀྱི་ཡིན་ན་རེད་བ། དེ་ང་ཚོ་དབྱིན་སྐད་ཐོག་ལ་ཡིན་ན་tibet.net བྱས། ཨ་ནི་བོད་སྐད་ཐོག་ལ་ཡིན་ན་བོད.asia ནང་གཟིགས་རོགས་གནང་ཞུ་ཡས་ཡིན། ལགས་སོ། ཨ་ནི་མར་ཀློག་ཆོག་ཅེས། ད་རིང་ནི་1959ལོར་བོད་ཀྱི་རྒྱལ་ས་ལྷ་སར་རྒྱ་ནག་དམར་པོའི་བཙན་འཛུལ་ལ་ངོ་རྒོལ་དང་། སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་གི་སྐུ་ཕྱྭར་བསྡོས་པའི་ སྦྱོར་ངན་འགོག་ཆེད། ཆོལ་གསུམ་བོད་མི་སེར་སྐྱ་ཡོངས་ཀྱིས་ཞུམ་པ་མེད་པའི་སྒོ་ནས་རང་དབང་སྒེར་ལངས་བྱས་ཏེ་མི་ལོ་67་འཁོར་བའི་དུས་དྲན་གྱི་ཉིན་མོ་ཡིན་པས། བཀའ་ཤག་གིས་བོད་བསྟན་སྲིད་མི་རིགས་ཀྱི་དོན་དུ་ལུས་སྲོག་ལོངས་སྤྱོད་བློས་བཏང་གནང་བའི་རྒྱལ་གཅེས་དཔའ་བོ་དཔའ་མོ་རྣམས་ལ་མྱ་ངན་གུས་འདུད་དང་། ད་ལྟའང་རྒྱ་གཞུང་གི་བཙན་གནོན་འོག་བོད་མི་རིགས་ཀྱི་ངོ་བོ་གཅེས་འཛིན་གྱི་སེམས་ཤུགས་རི་རབ་བཞིན་བརྟན་པའི་གཞིས་བཞུགས་སྤུན་ཟླ་རྣམས་ལ་གདུང་སེམས་མཉམ་སྐྱེད་ཞུ་རྒྱུ་ཡིན། ད་ལྟའི་ཆར། རྒྱ་གཞུང་གིས་ཧན་མི་རིགས་མ་ཡིན་པའི་བོད་མི་མཚོན། མི་རིགས་ཚང་མ་རྟོག་བཟོས་བྱས་པའི་ཀྲུང་ཧྭ་མི་རིགས་ཀྱི་གྲུབ་ཆ་ཡིན་ལུགས། བཙན་འགེལ་གྱིས་ཀྲུང་ཧྭ་མི་རིགས་གཅིག་མཐུན་འདུས་གྲུབ་ཀྱི་འདུ་ཤེས་བརྟན་འཛུགས་དགོས་ལུགས་བསྒྲགས་ཏེ། རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འཕྲུལ་འཁོར་མ་ལག་ཡོངས་རྫོགས་བཀོལ་སྤྱོད་ཀྱིས་བོད་ནང་བོད་ཀྱི་སྣོད་བཅུད་གཉིས་ཀ་རྩ་མེད་གཏོང་བའི་སྲིད་ཇུས་གཞི་རྒྱ་ཆེ་ཞིང་གཏིང་ཚུགས་པའི་སྒོ་ནས་ལག་བསྟར་བྱེད་བཞིན་པ་དེས། བོད་ཕྲུག་ས་ཡ་1་ལྷག་མི་སེར་སྤེལ་ཡུལ་རིང་ལུགས་པའི་གཏན་འཇགས་སློབ་གྲྭའི་ནང་བཅུག་སྟེ། བོད་ཀྱི་སྐད་ཡིག་རིག་གཞུང་སློབ་ཁྲིད་བཙོན་འཛིན་དང་དམར་པོའི་ལྟ་སྤྱོད་ཀྱི་ཀླད་པ་འཁྲུད་བཤལ་བྱེད་བཞིན་པ་དེར། མཉམ་འབྲེལ་རྒྱལ་ཚོགས་དང་ཨ་རི་གཞུང་། ཡུ་རོབ་གྲོས་ཚོགས། རྒྱལ་སྤྱིའི་ཞིབ་འཇུག་སྡེ་ཁག་སོགས་ནས་མི་རིགས་བཙན་བསྒྱུར་དང་མ་ལག་ལྡན་པའི་ཐོག་ནས་རིག་གཞུང་ངོ་རྟགས་རྩ་གཏོར་ཡིན་པར་ངོས་འཛིན་གནང་ཡོད་པ་དང་། རྒྱ་གཞུང་གིས་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་ཀྲུང་གོ་ཅན་ཟེར་བའི་སྲིད་བྱུས་ལག་བསྟར་བྱེད་སྟངས་སྐོར་ལ། ཨ་རིའི་རྒྱལ་སྤྱིའི་ཆོས་དད་རང་དབང་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་སྔ་ལོའི་སྙན་ཐོའི་ནང་། མ་ལག་ལྡན་པའི་གཉའ་གནོན་བྱེད་སྟངས་དེ་རིགས་ནི་རིག་གཞུང་རྩ་གཏོར་གྱི་ཉེས་ཚིག་དང་ཡོངས་སུ་མཐུན་ཡོད་ཅེས་གསལ་ཡོད། རྒྱ་རིགས་ས་ཡ་དུ་མ་བོད་ཁུལ་དུ་གཞིས་ཆགས་རྒྱུ་དང་། ལས་གཞི་དེ་དག་གིས་བཙན་འདེད་བྱས་པའི་བོད་མི་རྣམས་རྒྱ་གཞུང་གི་བཀོད་སྒྲིག་བྱ་ཡུལ་གསར་པར་མི་རིགས་ཀྱི་ངོ་བོ་རྒྱུན་འཛིན་ལ་ཉེན་ཁ་དང་། འཚོ་རྟེན་ཕུགས་འཕེར་གྱི་དཀའ་ངལ་གནས་གཟིགས་ནས་ཡོང་རྒྱུར་ཐེ་ཚོམ་མེད། མདོར་བསྡུས་ན། མཉམ་འབྲེལ་རྒྱལ་ཚོགས་དང་རྒྱལ་སྤྱིའི་སྤྱི་ཚོགས་ནས་ད་ལྟའི་རྒྱ་གུང་ཁྲན་གཞུང་གིས་བོད་ནང་ལག་བསྟར་བྱེད་བཞིན་པའི་སྲིད་བྱུས་ལ་བསྡོམས་ཚིག་གོང་དུ་བཀོད་པ་ལྟར། རྒྱ་གཞུང་གི་བྱ་བྱེད་དེ་རིགས་ནི། མཉམ་འབྲེལ་རྒྱལ་ཚོགས་ཀྱིས་སྤྱི་ལོ་1951་ཟླ་བ་དང་པོའི་ཚེས་12་ཉིན་ལག་བསྟར་འགོ་འཛུགས་བྱས་པའི་མི་རིགས་རྩ་གཏོར་གྱི་ཉེས་སྤྱོད་སྔོན་འགོག་དང་ཆེད་འགལ་བགྲོད་ཅིང་། དོན་ཚན་2་པའི་ཆ་རྐྱེན་ཁག་གཞིར་བཟུང་ངོས་འཛིན་གནང་བ་ཞིག་ཡིན་པས། གྲོས་ཆིངས་དོན་ཚན་3་པའི་ནང་གསལ་ཁག་གཞིར་བཟུང་ཆེད་འགལ་ངེས་པར་བྱེད་དགོས་པ་ཆགས་ཡོད་ཅིང་། རྒྱ་གཞུང་གིས་བོད་རིགས་རྩ་མེད་ཀྱི་སྲིད་བྱུས་དེ་རིགས་ལ་དང་ལེན་མི་བྱེད་མཁན་དང་ངོ་རྒོལ་སྤེལ་མཁན་རྣམས་འཛིན་བཟུང་བཀག་སྐྱིལ་དང་བཙོན་འཇུག་གི་ཆེད་འགེལ་བྱེད་པ་རྒྱུན་ལྡན་ལྟ་བུ་ཆགས་ཡོད། ཡིན་ནའང་། རྒྱ་ནག་གཞུང་གི་དབང་འཛིན་པ་ཚོས་ལོ་ངོ་བརྒྱ་ཕྲག་དུ་མའི་གོང་གི་མི་སེར་སྤེལ་ཡུལ་རིང་ལུགས་པའི་བྱེད་ཐབས་སྤྱད་དེ། བོད་ཀྱི་སྣོད་བཅུད་གཉིས་ཀ་རྩ་མེད་གཏོང་བའི་སྲིད་བྱུས་དེ་ཁུངས་འཁྱོལ་ཐབས་མེད་པ་ནི་རྒྱུ་མཚན་ལྡན་པའི་སྒོ་ནས་སྔོན་དཔག་བྱེད་ཐུབ། བོད་དེ་གནའ་སྔ་མོ་ནས་རྒྱ་ནག་གི་ཆ་ཤས་མིན་པར། རྒྱ་གུང་ཁྲན་གྱིས་བཙན་བཟུང་བྱས་པའི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཡིན་པ་དང་། བོད་ཀྱི་གནད་དོན་དེ་རྒྱ་ནག་གི་ནང་སྲིད་ཀྱི་གནད་དོན་མ་ཡིན་པར། ཐག་གཅོད་མེད་པའི་རྒྱལ་སྤྱིའི་གནད་དོན་ཞིག་ཡིན་པ། ཨ་རི་གཞུང་གིས་གཏན་འབེབས་གསལ་བསྒྲགས་གནང་བའི་བོད་རྒྱའི་དཀའ་རྙོག་སེལ་ཐབས་ལ་སྐུལ་འདེད་ཀྱི་ཁྲིམས་ཡིག་གི་གསལ་སྟོན་གནང་ཡོད་པ་དང་། རྒྱལ་བའི་ཡང་སྲིད་སྐོར་ལ་རྒྱ་ནག་གཞུང་གིས་ཆོས་ལུགས་ཀྱི་ལམ་སྲོལ་དང་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་བཟང་སྤྱོད་ཡལ་བར་དོར་ཏེ། ཆ་རྐྱེན་གསུམ་ཧམ་འཕྲོག་བྱས་པར་རྒྱལ་སྤྱིའི་སྤྱི་ཚོགས་ནས་ཁྲིམས་ཡིག་དང་གྲོས་ཆོད་བསྒྲགས་གཏམ་སོགས་134་ཙམ་སྤེལ་ཏེ། ངོས་ལེན་མེད་པའི་ལངས་ཕྱོགས་གསལ་སྟོན་གནང་ཡོད་ནའང་། རྒྱ་གཞུང་གིས་མུ་མཐུད་སོ་སོའི་ངན་ཇུས་དེ་རྒྱ་ནག་དང་བོད་ནང་དྲིལ་བསྒྲགས་དང་ལས་འགུལ་འདྲ་མིན་སྤེལ་བཞིན་པ་མ་ཟད། རྒྱ་གཞུང་གིས་བསྐོ་འཛུགས་བྱས་པའི་པཎ་ཆེན་རྒྱལ་མཚན་ནོར་བུ་དང་བླ་གྲྭ་རེ་ཟུང་བཀོལ་སྤྱོད་བྱས་ཏེ། ཚོགས་འདུ་དང་གཏམ་བཤད་ཀྱི་འཁྲབ་སྟོན་འདྲ་མིན་ཐོན་བཞིན་པ་དེ་རིགས་ད་ལྟ་དང་མ་འོངས་པའི་གནས་སྐབས་གང་དུའང་སུ་གང་གིས་ངོས་ལེན་མེད་ངེས་ཡིན། མཐའ་དོན། སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བསྐལ་བརྒྱར་བརྟན་ཅིང་རླབས་ཆེན་མཛད་ཁུར་བཞི་དང་བཅས་པའི་བཞེད་དགོངས་མཐའ་དག་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པ་དང་། ཕོ་བྲང་པོ་ཏཱ་ལར་ཞབས་སོར་འཁོད་དེ་གཞིས་བྱེས་བོད་མི་རྣམས་ཆོས་འབྱོར་བདེ་དགའི་དཔལ་ལ་རོལ་བའི་སྐལ་བཟང་མྱུར་དུ་འཆར་བའི་སྨོན་འདུན་བཅས། བཀའ་ཤག་གིས་བོད་རྒྱལ་ལོ་2153་རབ་གནས་མེ་རྟ་ཕྱི་ལོ་2026་ཟླ་བ་3་པའི་ཚེས་10་ལ། ཐུགས་རྗེ། From Kashag, Central Tibetan Administration, in English by Phuntsok Dolma, a member of the Bay Area Friends of Tibet, BAFOT. Today, we gather to remember the courage, sacrifice, and resilience of the Tibetan people on the 67th anniversary of Tibetan Uprising Day. Before I begin, I would like to note that I'll be reading an abbreviated version of the official statement issued by the Kashag, the Tibetan government in exile, on the 67th anniversary of Tibetan National Uprising Day. The full statement can be found on Tibet.net. Today marks the 67th anniversary of the 1959 Tibetan Uprising Day, when Tibetans from all three provinces arose in unison with indomitable courage in Tibet's capital, Lhasa, to protest the illegal invasion by the People's Republic of China and to His Holiness the 14th Dalai Lama from imminent threat. On this solemn occasion, the Kashag pays its deepest tribute to all the martyrs who made the ultimate sacrifice for the sake of Tibet, its faith, and its people, and stands in unwavering solidarity with our brothers and sisters inside Tibet, whose resolve to preserve our distinct national identity remains unyielding even in the face of relentless oppression by the government of the PRC. We also express our sincere gratitude to all our distinguished guests present here today for their powerful demonstration of solidarity with the Tibetan people, and to all nations, organizations, and individuals around the world who continue to support the cause of Tibet. At present, the government of the PRC is falsely asserting that Tibet and all non-Han nationalities are part of the constructed Zhonghua Minzu. It's mobilizing under the proclaimed mandate of forging a strong sense of community for the Chinese nation. The full machinery of the state to carry out expansive and deeply entrenched policy within Tibet aimed at eradicating both Tibet's physical environment and its people's distinct national identity. Especially, around a million Tibetan children have been forcibly placed in colonial boarding schools where the teaching of the Tibetan language and the transmission of Tibetan culture are severely restricted. Within these schools, Tibetan children are subjected to intensive political indoctrination under Communist Party ideology. The United Nations, the United States government, the European Parliament, and leading international research institutions have recognized the policy as forced assimilation and systemic effort to erode Tibetan cultural identity. The PRC government is executing large-scale forced relocation and labor transfer targeting Tibetan farmers and nomads through programs such as the Training and Labor Transfer Action Plan. A joint statement released by a group of UN experts on 22nd January 2026 reveals that between 2000 and 2005, some 3.36 million Tibetans, nearly half of the total Tibetan population, has been affected by these programs. It further highlighted the severity of these state-led efforts, noting that in many cases, the coercive elements are so severe that they may not amount to forcible transfer or on enslavement as crimes against humanity. The United States Commission on International Religious Freedom, in its 2025 report, stated that PRC's government's implementation of the policy of Sinicization of Tibetan Buddhism represents a systemic pattern of repression that fully meets the definition of cultural genocide. Currently, the PRC government is deliberately and increasingly misinterpreting its own constitution and, through administrative orders and subordinate regulations, implementing sweeping measures that roll back and effectively nullify the rights of nationalities guaranteed under its constitution and the law of People's Republic of China on religion, regional ethnic autonomy. Against the backdrop of global warming, the Chinese government's reckless infrastructure development and large-scale resource mining projects have caused temperatures on Tibetan plateau to rise at three times the global average. The Metog hydropower project launched last year alongside hydropower projects on major and mid-sized rivers and the blanketing of vast landscapes with solar arrays not only devastates the ecosystem of the Tibetan plateau, but continues to pose a direct threat to the water security of the Asian continent. Coupled with these projects, the settlement of millions of ethnic Chinese in Tibetan areas and forcible relocation of Tibetans resulting from these projects will undeniably threaten the survival of their distinct identity and the sustainability of their livelihoods. In brief, The United Nations and the international community have determined that the policies currently being implemented in Tibet by the PRC's communist government, as outlined above, meet the criteria defined in Article 2 of the United Nations Convention on the Prevention and Punishment of the Crime of Genocide, which entered into force on January 12, 1951. And consequently, it is imperative that the prosecution be pursued in accordance with the provisions of Article 3 of the Convention. Meanwhile, it has become a routine practice for the Chinese government to arrest, detain, and imprison those who refuse to comply with or who protest against its genocidal policies. Nevertheless, it can reasonably be foreseen that the policies pursued by the leaders of the government of the PRC, employing centuries-old colonial tradition to annihilate both the environment and the people of Tibet, will ultimately fail. The reckless destruction of the Tibetan Plateau, a strategic geographical region also known as the Water Tower of Asia, does not merely impact the 2 billion people who depend on Tibet's river, but also threatens the interest of entire world in our collective effort to confront the global climate crisis. Tibet has never been a part of China since ancient times and is rather a nation under the illegal occupation of the communist PRC. The fact that the question of Tibet is not an integral affair of China, but rather an unresolved international conflict, has been clearly established in the Promoting a Resolution to the Tibet-China Dispute Act enacted by the US government. Regarding the reincarnation of His Holiness the Dalai Lama, the international community, through around 134 formal pronouncements, including legislations, resolutions, and declarations, categorically rejects the people PRC's so-called three conditions put forth in complete disregard for religious traditions and with an abandonment of political morality, and asserts a unified stance of non-recognition whatsoever. Nevertheless, the PRC continues to push its malicious agenda inside China and Tibet. Alongside the intensifying propaganda campaigns, the PRC government is exploiting its state-appointed Panchen Gyaincain Norbu and a handful of the lamas and monks through staged meetings and scripted speeches. It is certain that such orchestrated attempts will never be accepted by anyone, neither now nor at any point in the future. In conclusion, we earnestly pray for His Holiness the 14th Dalai Lama of Tibet to live for eons and for the spontaneous fulfillment of his sacred aspirations, including the Four Noble Commitments. May the auspicious day soon dawn when His Holiness makes his rightful return to the Potala Palace, and Tibetans inside and outside Tibet collectively dwell in spiritual bliss. The Kashag, March 10th, 2026. ཨ་ནི་བརྒྱད་པ་དེ་ལ་ཡ་བདེན་ཚིག་སྨོན་ལམ། Now we have the prayer of the word of truth, that is Densik Monlam. ཁྱད་པར་གངས་ལྗོངས་ཆོས་ལྡན་སྐྱེ་འགྲོ་རྣམས། ནག་ཕྱོགས་ཀླ་ཀློའི་དཔུང་གིས་རྩིས་མེད་དུ། ངན་དགུས་འཇོམས་པའི་ཁྲག་དང་མཆི་མའི་རྒྱུན། མྱུར་དུ་ཆོས་དཔལ་ཐུགས་རྗེའི་མཐུ་དཔུང་གིས། བསྟན་དང་བསྟན་འཛིན་ཆབ་སྲིད་རང་རིགས་ལས། གཅེས་པའི་ལུས་སྲོག་ལོངས་སྤྱོད་ཡོངས་བཏང་སྟེ། དཀའ་བ་བརྒྱ་ཕྲག་སྒྲུབ་པའི་སྐྱེ་བོ་རྣམས། གྲུ་འཛིན་མགོན་དེས་ཐུགས་རྗེས་སྐྱོང་བར་མཛོད། ཡ། ཟླ་བས་བསྐོར་བའི་ཞིང་ཁམས་སུ། ཕན་དང་བདེ་བ་མ་ལུས་འབྱུང་བའི། སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ། ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག་སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་ཡི། ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག་སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་ཡི། ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག་ཨ་ནི་གུས་པ་དེ་ལ་ཡ། ས་གནས་གཞོན་ནུ་བསྟན་འཛིན་པ་སངས་ལགས་ནས་དབུས་གཞོན་ནུ་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་གསུམ་བཅུའི་དུས་དྲན་གྱི་གསུང་འཕྲིན་ལྗགས་ཀློག་གནང་རྒྱུ། Now we have the March 10 statement from Tibetan Youth Congress in English by Tenzin Pasang, General Secretary, SFRTYC. Tashi Delek, everyone. My name is Tenzin Pasang. I'm General Secretary of SFRTYC, and I'll be reading out the statement for the 67th commemoration of the 10th March Tibetan National Uprising Day. Today marks the 67th commemoration of Tibetan National Uprising Day. It is a solemn and historic occasion forever etched in the collective memory of Tibetan people and all who stand for justice and human dignity. This day honors the courageous resistance of Tibetan nation against the unlawful military occupation of Tibet by the Chinese Communist regime. It's a day of profound remembrance for the more than 1 million Tibetans who perished due to armed violence and remembrance for the more than 1 million Tibetans who perished due to armed violence and systematic destruction. We honor their sacrifice and reaffirm our enduring commitment to truth, freedom, and national identity. Above all, it is an important day to recognize the allies and enemies of our nation. On March 10, 1959, in Lhasa, the capital of Tibet, tens and thousands of Tibetans from all three traditional regions of Tibet gathered in unanimous and spontaneous unity, surrounding His Holiness Summer Place Palace, Norbulingka, to protect His Holiness the 14th Dalai Lama and to defend Tibet's independence and sovereignty regardless of threat to their lives. Under the rallying cries and chants of "Long live His Holiness the Dalai Lama for thousands of years. Tibet is an independent country and China quit Tibet now," the first Tibetan national uprising for independence and freedom took place. From then onwards, under the brutal and oppressive policies of Chinese Communist regime, unable to endure unbearable suffering, nearly 170 martyrs have been compelled to carry out acts of self-immolations, sacrificing their precious lives for the cause of preserving Tibet's independence, culture, and religion. This is the highest number of self-immolations anywhere in the world in the cause of one's right and country. For 67 years since the occupation of Tibet, the Tibetans living inside Tibet have been denied even the simple wish of seeing or hearing the teachings of His Holiness the 14th Dalai Lama. Instead, the mere possession of His Holiness portrait is sufficient grounds for arrest, imprisonment, and years of unrelenting torture and suffering. In its systematic effort to erase Tibetan identity, the so-called Chinese Communist government has been forcibly separating approximately 1 million Tibetan children from their families and enrolling them in colonial-style boarding schools designed to sever ties to their language, culture, and heritage, a deliberate policy of assimilation and Sinicization. In a related matter, recently, one case that illustrates the broader suppression of Tibetan came to light. When Pande Yeshi, a teacher from Tehor Kardze Monastery, was arrested in 2021 simply for teaching Tibetan children their own language during the school holidays. The act was deemed illegal under Chinese law. His detention went unreported until he was sentenced to 6 years of imprisonment for nothing more than nurturing the mother tongue of his own people. Meanwhile, the Tibetans in exile have continued to strive for the independence and sovereignty of Tibet by preserving and restoring our culture, language, identity, while actively pursuing initiatives on the international stage. Due to ongoing efforts, the so-called Chinese Communist government has been attempting to exert pressure and create disorder even within free exile communities through both direct and indirect means. Last year, the mysterious death of respected Tibetan Buddhist leader Tulku Hungkar Dorje in Vietnam, where Rinpoche's body was denied religious funeral rites and independent autopsy, scarred the hearts of families and faithful followers and devotees of Rinpoche. The incident, reportedly influenced by the so-called Chinese Communist government, highlights the extent of the transnational repression faced by Tibetans. Similarly, in Kham Dzhukar village, Tibet, illegal gold extraction has been carried out without the village's consent. Approximately 80 Tibetans were arbitrarily arrested and imprisoned, with seven individuals having disappeared without a trace. Local residents have been subjected to coercive individuals, authority, intimidation, torture, and strict orders forbidding them from speaking out publicly. The same situation prevails across Tibet, wherever precious mineral resources are being extracted. On 8 December 2025, the Chinese Communist Party appointed a phony Panchen Lama, Gyaincain Norbu, to declare that the religious reincarnation institution of Dalai Lama must conform the Chinese law and must receive the backing and approval of Beijing government. Attempts have been made to exploit Gyaincain Norbu in this manner to interfere in Tibet's religious matters. However, Tibetans all across the world, together with devoted followers and Buddhists around the world, reaffirm, in accordance with the directive of His Holiness the Great 14th Dalai Lama, the sole authority over the recognition of future reincarnation of His Holiness the Great Dalai Lama rests solely with the Ganden Phodrang Trust. We reiterate that Chinese government has absolutely no rights or jurisdiction to interfere the matters related to the reincarnation of future successor of the Dalai Lama. In particular, on 1st February 2026, at the 68th Grammy Awards, one of the most prestigious international awards in the world, His Holiness the 14th Dalai Lama was presented with the award, which became a highlight in the international news coverage by major global news agencies. In response, on February 2nd, the so-called Chinese Communist Government Foreign Ministry spokesperson Lin Jian made baseless and false statements claiming His Holiness is not merely a religious leader but also a separatist leader, resorting to unfounded fabrication and slander. Furthermore, we strongly condemn the numerous self-serving individuals and organizations on the social media platforms for spreading disinformation and defamatory narratives targeting the name of His Holiness the Great 14th Dalai Lama. The Chinese Communist Party continues to oppress Tibetans inside Tibet and carries out schemes against Tibetans in exile. They use both direct and indirect means. Through countless tactics that cross borders, we urgently remind all Tibetans in exile to distinguish between friends and enemies, both internally and externally. We must strive together with strength and solidarity. With this, we offer our boundless prayers for the long life of His Holiness the 14th Dalai Lama. May all his wishes and intentions be fulfilled without obstacles. May all Tibetans unite in the independent nation soon. Free Tibet! Free Tibet! Thank you. ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཨ་ནི་10པ་དེ་ལ་ཡ་བོད་རང་བཙན་སློབ་ཕྲུག་ཚོགས་པའི་ཚོགས་གཙོ་ལས་རོགས་བསྟན་འཛིན་དབྱངས་སྐྱིད་ལགས་ནས་གསུང་འཕྲིན་ལྗགས་ཀློག་གནང་རྒྱུ། Now we have a statement by Tenzin Yankee, co-president, Student for Free Tibet. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཚང་མ་ལོ། Today, we remember a powerful and painful moment in Tibetan history. On March 10, 1959, tens of thousands of Tibetans filled the streets of Lhasa, the capital of Tibet. They rose up against China's invasion and occupation of their homeland. People gathered around the Potala Palace, the home of the Dalai Lama, to protect their leader and the future of the Tibetan nation. The Chinese military responded with violence. Soldiers opened fire on unarmed protesters, and tens of thousands of Tibetans were killed. But even in the face of danger, we refused to surrender. Many risked their lives to help His Holiness the Dalai Lama escape into exile, where he continues to advocate tirelessly for the Tibetan people. It connects our grandparents who protested in the streets of Lhasa to our parents and grandparents who made the dangerous journey across the Himalayas. Today, it inspires a new generation of Tibetans around the world. No other moment in Tibet's history continues to affect our lives so deeply. It reminds us of the courage, resilience, and hope of the Tibetan people, and it continues to fuel the freedom movement. More than 60 years later, we remain committed to protecting our leader, our culture, and our homeland. We continue to demand freedom, the freedom to speak our language, to practice our Buddhist faith, and to live freely in our own country. Inside Tibet, people continue to resist despite heavy repression. Tibetans have made unimaginable sacrifices to show that they will not accept control from Beijing. Since 2009, at least 155 Tibetans inside Tibet have self-immolated in acts of protests. 10 more have done so in exile. These tragic acts reflect the depth of desperation and the strength of their determination. From the protests of the 80s to the widespread uprising in 2008 to the sacrifices we see today, Tibetans have continued to stand up for freedom. We believe our sacrifices can help change the future for the next generation. Today, a new generation of Tibetans, both inside Tibet and in exile, is leading the movement forward. We are using passionate, creative, and non-violent ways to continue the struggle that began over half a century ago. On this day of resilience and remembrance, we honor the extraordinary courage of Tibetans who continue to resist in Tibet and all those who have stood up against oppression. We also call on people around the world to stand with the Tibetan people. Stand in solidarity with Tibetans so they know that we are not alone. Call on governments to challenge China's repression in Tibet and take action to address this crisis. Hold the Chinese government and its leaders accountable for their policies against our people. And most importantly, remember the courage and sacrifice of Tibetans who have fought for freedom and justice. March 10th reminds us of something important. It reminds us that the spirit of the Tibetans who rose up in 1959 is still alive today. In fact, it grows stronger every year. We are continuing the struggle, and around the world, more people are standing with us. Today, tomorrow, and for as long as it takes until Tibet is free. བོད་རྒྱལ་ལོ། དེ་ནས་11་པ་དེ་ལ་ཡ། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་དེ་ལ་ཡ། སྐུ་མགྲོན་ཟེར་ན་འདྲ་འདི་ན་ང་ཚོ་དོན་གྲུབ་དབང་ཆེན་ལགས། ད་རྣམ་པ་ཚོ་གིས་མཁྱེན་གསལ་རེད་བ། དོན་གྲུབ་དབང་ཆེན་ལགས་ཀྱིས་ད་ཁོ་རང་ལོ་ན་མང་པོ་ཅིག་བོད་ནང་ལ་ཡ། བཙོན་ཁང་ནང་ལ་ཡ་གདུག་རྩུབ་མནར་གཅོད་ཀྱི་འོག་ལ་ཡ་འདུག་མྱོང་བ་དེ་བཞིན་དེ་རྗེས་ལ་ཡ། ང་ཚོ་ཕྱི་རྒྱལ་ད་ལྟ་དེ་ཨ་རི་ད་ང་ཚོ་ས་གནས་ལ་བཞུགས་ཡོད་འདུག་ཨ་ནི་ཁོ་རང་གིས་སྤྱི་བཏང་གི་ད་ལྟ་བཙོན་ཁང་ནང་འཛུལ་དགོས་རྒྱུ་མཚན་གཙོ་བོ་དེ། ད་ང་རང་ཚོ་བོད་སྐད་ཐོག་ལ་ཞུ་ན་འཇིགས་བྲལ་ཟེར་བ། ད་གློག་བརྙན་དེ་མིང་ལ་ཡ། ཨ་ནི་ཨིན་ཇི་ཐོག་ལ་Leaving Fear Behind། ད་རིང་དེ་དོན་གྲུབ་དབང་ཆེན་ལགས་ཀྱིས་ད་ཉེ་ཆར་རྣམ་པ་ཚོ་གིས་ཕལ་ཆེར་དྲ་ཐོག་དེ་ལ་ཡ་གཟིགས་ཡོད་ཀྱི་རེད། ངག་དབང་བསམ་གཏན་ལགས་ཆབ་སྲིད་བཙོན་ཟུར་ཅིག་གིས་ད་ལྟ་ཁ་སང་ཉེ་ཆར་རང་སྐུ་མདུན་ལ་ཡ་ཕྱག་བྲིས་ཅིག་ཕུལ་གནང་སོང་བ། བོད་ནང་གི་ད་ལྟ་ང་རང་ཚོ་གདུག་རྩུབ་མནར་གཅོད་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ལོ་མང་ཅིག་མྱངས་དང་མྱོང་བཞིན་པ་དེ་བཞིན་གྱི་དེ་ནི་ང་རང་ཚོ་བོད་ནང་གི་དགོན་པ་ནང་ཚོ་ལ་ཡ་ད་ཆོས་ཀྱི་བྱེད་ས་དེ་ག་སོ་བར་ད་བྱེད་ས་མེད་པའི་ཐོག་རྒྱ་མི་གི་དེའི་ཐོག་ལ་ཡ་ད་ཊུ་རི་ཟིམ་ཟེར་བ། ཡུལ་སྐོར་སྤྲོ་འཆམ་གྱི་དེ་འདྲ་ད་ཁོང་ཚོ་གི་འགྱུར་བ་མང་པོ་ཞིག་བཏང་གི་ཡོད་པ་དེ་བྱུང་དེ་གཞིར་བཟུང་གི་དེ་ནི་ང་རང་ཚོ་ལོ་ན་གཞོན་པ་ཚོ་ལ་ཡ་ད་brain wash ཟེར་བ། བློ་འགྱུར་བ་བཏང་ཞིང་དེ་ནི་རྒྱ་སྐད་ད་བོད་སྐད་དེ་མེད་པ་ད་དང་གང་ལྟར་ད་ཞེ་དྲག་མང་པོ་ཞུ་མི་དགོས་ཐོག་ནས་ངག་དབང་བསམ་གཏན་ལགས་ད་ཁོ་རང་ངག་དབང་བསམ་གཏན་ལགས་ཀྱིས་ཁོ་རང་གི་ཁ་ཚ་ཇ་ཡིག་དེ་ནང་ལ་ད་སྐུ་མདུན་ད་བོད་ནང་ལ་ཡ་མྱུར་དུ་ཕེབས་ཤོག་ཁ་ཚ་བོད་ནང་ལ་ད་འདུག་སེ་ཕྱག་བྲིས་བརྗོད་པ་རེད། གསང་བའི་ཐོག་ནས་རེད་བ། དེ་ཡིན་དུས་ཀ་ད་ཁ་ཚ་སྐུ་མདུན་ལ་ཞུ་བའི་ཕྱིར་སོང་དེ་ནི་མང་པོ་ཅིག་གིས་དེའི་ཐོག་ལ་ཡ་དྲ་རྒྱའི་ཐོག་ལ་གཟིགས་ཡོད་དོ་ཁོ་རེད། ད་ད་ལྟ་དེ་ཡི་གེ་དེ་ད་ལྟ་དེ་དོན་གྲུབ་དབང་ཆེན་ལགས་ཀྱིས་ལྗགས་ཀློག་གནང་གི་རེད། རྣམ་པ་ཚོ་ཡག་པོ་གསན་གནང་རོགས་གནང་ཞུ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་གནང་། Now we'll be reading of a letter from Tibet in Tibetan, which was sent recently to His Holiness requesting him to return to his homeland. It will be read by Thondup Wangchen, former political prisoner imprisoned for directing the movie Leaving Fear Behind, for which he spent 8 years in prison. ཡ། ནང་མ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་ངས་ཁ་ཐུག་ལོག་ཆགས་དགོས། གཞིས་ལུས་སྐྱེ་བོ་དང་པོ་སྙིང་གི་ཞུན་ཕྲན། དཔག་མེད་དཀའ་བ་བརྒྱ་ཕྲག་བཞེས་ཏེ་གཞན་ཡུལ་ས་མཐའ་བྱེས་ཀྱི་ལྕགས། རང་ཡུལ་ཁ་བའི་ལྗོངས་དང་བྲལ་ཡང་གཞིས་ལུས་མི་མང་ཐུགས་ལ་གཅེས། སྤུར་རྒྱལ་བོད་ཀྱི་ཆོས་སྲིད་དཔལ་ཡོན་བདག་གི་གཞིས་ལ་ཐུགས་བརྟན་བཙན། གངས་ཅན་མགོན་པོ་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་བདག་ཅག་བོད་འབངས་རྟག་ཏུ་སྐྱོང་། བོད་ཁམས་སྐྱོང་ལ་ཞལ་བཞེས་གཏན་བཅའ་ལྷ་སྲུང་ཆོས་སྐྱོང་ལུང་བསྟན་དང་བོད་འབངས་ལྷ་མི་ཀུན་གྱི་རྟག་ཏུ་རེ་འདུན་སྨོན་པའི་ལན་གཅིག་པུ། བོད་ལྗོངས་ཆོས་ལྡན་ཞིང་དུ་མགོན་ཁྱོད་མྱུར་བར་ཕེབས་དང་ཐུགས་རྗེས་གཟིགས། བོད་ཀྱི་སྣོད་བཅུད་ཆོས་དང་བྲལ་བའི་ཆུ་བུར་ངང་ཕྱོགས་གཏོང་བའི་ནོར། བརྩེ་བ་སྙིང་རྗེའི་སྣུམ་དང་བྲལ་བའི་སེམས་སྐྱོ་ནག་པོའི་རྒྱ་དམར་གྱི། གང་གིས་འདུལ་ཞིང་ཆོས་ལྡན་རྒྱལ་ཁབ་ཞི་བདེའི་བང་འཕེན་གནས་མཆོག་འདི། སྦྱོར་ངན་གདུག་རྩུབ་ཁྲག་དང་མིག་ཆུ་བར་མེད་སྡུག་བསྔལ་འཁོར་ལོ་ཡིས། གངས་ལྗོངས་དཔལ་ཡོན་མུན་གྱི་ལྷག་མར་བྱེད་པའི་སྦྱོར་ངན་བརྣག་པར་དཀའ། ལོ་ཆུང་བྱིས་པའི་ཕ་སྐད་སྨྲ་སྒོ་རྒྱ་སྐད་རྒྱ་ཡིག་བཙན་གྱིས་སློབ། ཐོས་རྒྱ་ཆུ་རྒྱུད་གནས་མོའི་ཐད་ནས་བོད་སྐད་བོད་ཡིག་དུར་ས་བརྫངས། རང་གི་ཡུལ་ནས་རང་སྐད་བརླག་པར་རང་སྲོག་བཅད་ལས་ན་ཟུག་ཆེ། ད་ནི་འཆི་གསོན་སོ་མཚམས་འདི་ནས་ཆོས་བཞིན་སྐྱེ་ཡུལ་གང་ན་མཆི། སློབ་པའི་གྲྭ་བ་ཆེ་འབྲིང་ཆུང་གསུམ་རྒྱ་ཡིག་ནི་རྒྱ་ཡིག་རིག་གནས་གཙོ་བོ་འཛིན། བོད་ཀྱི་སྐད་ཡིག་བཅུ་ཕྲག་རིག་པ་གཤེགས་གཏོར་འཕྲང་དུ་ཟིན་ལ་ཉེ། མི་ལོ་སྟོང་གི་ལོ་རྒྱུས་རིང་མོ་རྨང་ནས་གཏོར་བའི་ངན་པའི་ཆོས། ཁ་བའི་ལྗོངས་འདི་མི་གཞན་ཐུབ་དུ་མགོན་སྐྱབས་ཁྱེད་ཉིད་ལྷག་ཏུ་དྲན། ན་གཞོན་རྣམས་ཀྱི་ལུས་ཀྱི་སྣེ་མོ། ཁོང་དག་རང་སྐད་སྨྲ་ལ་སྤོབས་པ་བྱིན། ལྟོ་རྒྱབ་འཚོལ་བའི་ཐེ་ཚོམ་རྣོ་བའི། མི་འདོད་རྒྱ་སྐད་ཁྲག་ཏུ་ཁུར། ར་མ་ལུག་གི་ལས་སྲོལ་ངན་པའི་མེས་པོའི་བྱས་རྗེས་སྲོག་རྩ་བཅོམ། མགོ་ནག་བོད་མི་རང་སྲོག་བཟུང་བའི་རྒྱ་མ་བོད་ཀྱི་བདག་པོས་བརྫིས། བསྟན་པའི་ཆོས་དང་བརྩེ་བའི་བླ་མ་དད་པའི་རི་དབང་བཙན་གྱིས་འཕྲོག་མེས་པོའི་སྲོལ་རྒྱུན་ལུགས་བཟང་དུས་ཆེན་སྲུང་བརྩི་ཞུ་ལ་སུན་གཙེར་ཆེ། འགྲོ་འདུག་ཉལ་འཆག་རི་དབང་ཀུན་སྤྱོད་ལྟ་སྲུང་ཤེད་མོའི་འོག་ཏུ་ཚུད། རང་གི་ཡུལ་ནས་རི་དབང་བྲལ་སོང་ད་ནི་ཕྱིར་ཕེབས་སྐྱབས་མགོན་མཁྱེན། དགོན་གནས་ཆོས་སྡེ་གཙུག་ལག་ཁང་ཡུལ་སྐོར་མགྲོན་གཏོང་ཁང་དུ་གྱུར། ཆོས་དད་རང་མོས་ཁ་ནས་ཉན་ཡང་དོན་ལྡན་ཆོས་ཀྱི་ཞིང་ས་ཀུན། དྲག་པོའི་དམག་དང་སོ་ཉུལ་མེད་ཚུལ་གནས་བཟོ་བདེ་བའི་གོ་སྐབས་སྤྲད། ཆོས་ལྡན་ཞིང་དུ་ཆོས་མེད་ཀླ་ཀློ་སྦྲུལ་དམར་རྒྱུག་པ་གཟིགས་ལགས་སམ། ད་ནི་རང་གི་ཡུལ་དུ་མྱུར་དུ་ཕེབས་རོགས་གངས་ཅན་མགོན་པོ་མཁྱེན། ཆོས་ཉིད་མ་བཞུགས་གངས་རི་ལྗོངས་འདི་མུ་གེའི་ལྷག་མར་གྱུར་ལ་ཉེ། བཙན་པོའི་གདུང་ལས་ཆད་པའི་རིགས་འདི་རང་གི་ཡུལ་ནས་སྟོང་ལ་ཉེ། ཐུགས་རྗེས་གཟིགས་ཤིག་གངས་ཅན་ལྗོངས་སུ་ད་ལྟ་མྱུར་དུ་བྱོན་པར་མཛོད། བདག་ཅག་སེམས་ནི་དགའ་ཡང་དགའ་སྟེ། མགོན་ཁྱོད་གདུལ་བྱའི་གྲལ་དུ་ཚུད། དེ་མིན་ཡིད་ནི་སྐྱོ་ཡང་སྐྱོ་སྟེ། དབང་མེད་དགྲ་ཡི་བཙན་གཡོག་ཏུ་ལུས། ཉིན་མོ་ཆོག་ཡང་མཚན་མོ་མི་ཆོག་མགོན་ཁྱོད་ནི་ཉིན་མཚན་རྟག་ཏུ་དྲན། ད་ནི་ཡུལ་ལ་སྐུ་མཁྱེན་ཕེབས་དང་བདག་གི་བརྩེ་ཆེན་བླ་མ་ལགས། མི་སེར་སྤེལ་བའི་རིང་ལུགས་ངན་པའི་བོད་ལྗོངས་རྒྱ་ཡུལ། བོད་རྒྱལ་ལོ། ད་13་དེ་ལ་ཡ། ང་ཚོ་ད་ལྟ་ཀྲེང་གི་དྲུང་ཆེ་ལས་རོགས་སྐལ་བཟང་ལྷ་མོ་ལགས་ནས། ད་ལྟ་དེ་ག་དྲུང་ཆེ་དེ་དོན་གྲུབ་དབང་ཆེན་ལགས་ཀྱིས་ད་ལྟ་དེ་བོད་ཀྱི་ཟིན་བྲིས་འདོན་སྟངས་ལྗགས་ཀློག་གནང་བ་གཞིར་བཟུང་ད་ལྟ་དེ་མོ་རང་གིས་དབྱིན་སྐད་ཐོག་ནས་ཡ་འདུག་ཞེས་ཀློག་གནང་གི་རེད། As we are nearing the end of the program, we request all volunteers to help clear up the space. You can contact Sambela, he's right there, and you can help us to clear up the area. All right, now we have the same letter that he read. It will be read in English by Kelsang Lhamo, TANC board member. Good afternoon, everyone. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། Today, we stand together in remembrance and reflection, honoring those who sacrificed their lives and those who continue to endure hardship for the preservation of Tibetan identity, culture, and freedom. What I'm about to read here today is a speech written not in the diaspora, but it's a heartfelt appeal from the Tibetans in Tibet that Dhondup Wangchuk just read in Tibetan. This statement was offered directly to His Holiness the Dalai Lama during the Lam Life ceremony at the Thekchen Choling Temple in Dharamsala on February 23rd, 2026. It was delivered by the former Tibetan political prisoners on behalf of the Tibetans still living inside Tibet, people who cannot freely share their voices in the world like we can. The words that you will hear today are a translation of their appeal. They express longing, devotion, pain, and hope. Hope for the survival of Tibetan culture, language, and faith. I ask that we listen not just as observers, but as witnesses to the voices of Tibetans who cannot freely speak for themselves. Titled, A Melancholic Cry of the Tibetans in Tibet. Having endured immeasurable suffering, you set foot in a distant land. Though living in exile far from the snow land, you continue to hold every Tibetan within your compassionate heart. Having accepted the spiritual and temporal leadership of Tibet, your commitment to your people remains firm and unwavering. O Lord of the Snow Land, Tenzin Gyatso, please protect us Tibetans forever. You were prophesied by the oath-bound Dharma protectors for your commitment to safeguard Tibet. You are the sole source of our hope. O revered Lord, we humbly request that you return to Tibet, the land where Dharma once flourished. Painfully, you remain separated from us and from our homeland. The Red Chinese authorities, deprived of compassion, have exploited the Tibetan people. Our blessed land, once a realm of peace, harmony, and Dharma, has been transformed into an ocean of suffering. Blood and tears have filled this sacred land. Today, the great civilization of Tibet survives only in name, and it is heartbreaking to witness. Our youth are being forced to read, write, and speak in the Chinese language instead of their mother tongue. Through many policies, the Tibetan language is being pushed towards extinction. Many have even sacrificed their lives, unable to bear the disappearance of their mother tongue. Where else can we find refuge now at this brink of cultural survival, other than in you? Even within monasteries, education is increasingly conducted in Chinese. The vibrant traditional sciences of Tibet are slowly being weakened. A civilization built over thousands of years is being dismantled. O Lord, we miss you even more deeply as darkness spreads across the land of snow. Young Tibetans today struggle to speak their own language, forced to use Chinese for educational and livelihood. Many are losing their connection to their ancestral tradition. Alas, our sacred heritage is being crushed. Our freedom to speak and practice the sacred Dharma has been restricted. Our traditional festivals face increasing obstacles. Through constant digital surveillance, our movements, our travels, our homes, even our daily lives are closely monitored. Our freedom has been taken away. O our refuge and protector, please return home. Our monasteries and temples are being turned into museums. Freedom of religion is so spoken of but rarely exists. True harmony cannot grow under constant control. To witness this in the sacred land of Dharma is deeply painful. O protector of the snow land, please return swiftly to Tibet. If the time comes when you pass while still in exile, your name may remain in Tibet only as a memory. Our people may vanish, even in our own ancestral land. With boundless compassion, we beg you, please return to the snow land. Your disciples find strength through you, yet sadness fills our hearts. The days pass quickly, but the nights feel long. Every day we feel your absence. Our compassionate Lama, please return to your homeland. Even in prison, those who carry the spirit of Tibet in their hearts continue to endure suffering. Yet the thought of your presence shines like the sun of hope. With devotion, we pray that you look upon us with compassion. You are our sole refuge. Please keep Tibet within your compassionate gaze. May you live for hundreds of eons and remain forever our guide. May the Dharma protectors fulfill their prophecies. May you soon set foot once again in your homeland, the snowland of Tibet. Your sacred seat is the Potala Palace. With hope and certainty, we wait for your return. We raise our hands high into the sky, holding our ceremonial scarves, our khatas, with deep devotion. Please come. We have been waiting for a very long time. May the day soon come when Tibetans inside Tibet and in exile reunite. May the joyful day of complete freedom arrive. May Tibet once again flourish as a land of peace, and may it become a source of happiness for all beings. These words carry the voices of Tibetans who live inside Tibet today, voices that cannot be freely heard. On this day of remembrance, may our hopes remain alive, may our culture endure, and may the Tibetan people one day reunite peacefully in their homeland. Until that day, we will continue to remember, to speak, and to keep Tibet alive. བོད་རྒྱལ་ལོ། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ད་ང་ཚོ་ད་རིང་གི་དེ་མཐའ་མ་མཐའ་མ་འགྲོ་ཅིག་ཡིན། རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ར་ཞུ་ཡས་ཅིག་ལ་ཡ། ད་ད་ལྟ་དེ་13པ་དེ་ལ་ཡ། ད་ང་རང་ཚོ་ས་གནས་དེ་མི་མང་རྣམ་པ་ཚོ་དེ་ཁ་ཤས་ཅིག་གིས་ཨ་ནི་ཞེ་ན་ཟིན་ད་ང་ཚོ་ལོངས་ཤོག་བོད་མི་ཚོ། དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་མི་མང་ལངས་གླུ། ད་ད་རིང་གི་དེ་ཉིན་མོ་དེ་ཕལ་ཆེར་འཛམ་གླིང་ས་ཕྱོགས་གང་ས་ནས་ད་ང་རང་ཚོ་ཕལ་ཆེར་མཐའ་མ་འགྲོ་ཅིག་དུས་ཚོད་དེ་ཆགས་པའི་ཆ་ནས་བལྟས་ཡོད་མ་རེད་ར། ད་ཁ་སང་རྒྱ་གར་དང་ཡུ་རོབ་ཚང་མ་ཚར་བ་རེད། ཨ་ནི་ཨ་རི་དང་ཁེ་ན་ཌ། ཨ་ནི་ང་རང་ཚོ་West Coast གི་ཅིག་ད་ང་རང་ཚོ་མཐའ་མ་ཞིག་ད་ད་རིང་གི་ཉིན་མོ་དེ་ང་རང་ཚོ་ཚང་མ་ལོག་གི་འདུ་འཛོམས་མཉམ་འཛོམས་ཁ་གཅིག་གྲགས་ཁོ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ར། དེ་རྣམ་པ་ཚོ་ད་ད་ལྟ་དེ་ཁོ་རང་ཚོ་འདི་ཚར་བའི་གཞུག་ལ་ཡ་མི་མང་ཚོ་ལྷོད་ལྷོད་བཞུགས་གནང་རོགས་གནང་། དེའི་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་ཕྱག་རོགས་གནང་རོགས་གནང་། དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ང་རང་ཚོ་ད་ལྟ་དེ་གུ་རུ་ཀ་རི་ངག་དབང་ལགས་ཀྱིས་དེ་རིང་ཞལ་ལག་ཕལ་ཆེར་མི་700ཙམ་བཏང་ཡས་བཟོས་ཤག་གནང་གནང་ཕེབས་འདུག་ཁོ་རང་གི་རེད་བ། ཚང་མ་རྣམ་པ་ཚོ་འཚང་ཁ་མ་སྐྱོན་པའི་ཐོག་ནས་ཡ་ཐུགས་ལྷོད་ལྷོད་ཅིག་བཞུགས་གནང་རོགས་གནང་། ངག་དབང་ལགས་ལ་ཡ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ང་རང་ཚོ་ལ་ད་རིང་དེ་ཉི་མ་གནམ་གཤིས་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་འདུག་བ། ཉི་མ་དེ་ཚ་བོ་འདུག་དེ་ཡིན་ནས་དེ་ལ་ཡ་ཆབ་ཀྱི་སྦྱིན་བདག་ཕལ་ཆེར་བསོད་ནམས་འབྲུག་རྒྱལ་ལགས་ཡིན་ས་ཡོད། ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡས་ཡིན། དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་མི་མང་རྣམ་པ་ཚོ་ཕེབས་མཁན་རྣམ་པ་ཚང་མ་ཚོ་ཚང་མ་ལོག་ལ་ཡ་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་གི་ཡིན། ང་ཚོ་དེ་ཚོགས་པའི་ངོས་ནས་དང་Team Tibet ངོས་ནས་ཡ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། Now we have song by the members of our community, former TIPA. The first song is ལོངས་ཤོག་བོད་མི་ཚོ, and the second song is Tibetan National Uprising song, མི་མང་ལངས་གླུ. As we near the end of our program, please volunteer to help us and assist us with clearing out the area. ལྷན་རྒྱས་ཚང་མར་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཨ་ནི་ང་ཚོའི་མི་མང་ནང་ལ་ཕུལ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་ཚང་མས་ཀྱི་མཉམ་དུ་སྐད་གསང་མཐོན་པོའི་ཐོག་ནས་ལ་ཕ་ནང་ལ་གོ་ཡ་ཅིག་རྒྱ་མིའི་གི་གཞུང་འཛིན་པ་དམར་ཤོག་ལྟ་བ་གི་ངས་དེ་གའི་དེ་ལ་གོ་ཡ་ཅིག་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་མཉམ་དུ་བཏང་གནང་རོགས་གནང་རོགས། ཚང་མས་སྐད་གསང་མཐོན་པོའི་ཐོག་ནས། ཤོག་ལོངས་ཤོག།